Ndiyabulisa kumntu wonke okhona apha endlini ngegama lomfeli nomvukeli wam onguYesu Kristu. Ndibe ndingakhange ndibe kanti ndiyacalula, ndithi all protocols observed, bazalwane, hallelujah. I thought well, it was a joke ba ntontoni program. Dokotela, he caught me by surprise, bendingalindelanga, but ke I'm here. I love money. We all love money. Ane? Wonke umntu mosayithanda imali. Ayinidi noba ube uvutha, ube uthini. Andithi bazalwane? Hayi, vumani bazalwane. Andizosuka until nivume. Hallelujah. So ndizokwenza loo nkonzo nje imfutshane. I am not going to even open the scripture. We all know ukuthi ba imali iyadingeka. And we are here because we are supporting udokotela. Hallelujah. So ndifuna sizonikeleni bazalwane. This morning I read a book phaa ku-2 Corinthians. Oh, igama lam ndinguPhumeza, ifani ndinguMpulu, ikhaya liseTinarha, but mna ndihlala eFairview, ndinguMafaku xa bendibizayo. This morning I read a book on my way to East London, phaa ku-2 Corinthians apho ithi we are pressed hard on every side, but we are not crushed. Bazalwane. Andiyazi what you are facing. Kuyaqaleleka, kodwa we are going to be pressed on every side, bazalwane. Ithi xa iqhubekeka ithi we are perplexed, but we are not driven to despair. Uthi yes, we will be persecuted, but that does not mean God has abandoned us. Unathi kwizinto zonke. Hallelujah. I know mhlawumbi nifuna ukuva ba bring all the tithes to the storehouse. Andizuza apho. Hallelujah. This is what mna ethi xa ndijonga ii-finances zam ithi we're gonna be crushed. We are not gonna be crushed even if our finances are not speaking to what we wanted to accomplish along the year. Bazalwane. Hallelujah. Am I making sense? Ne? Ichwechwe ndiyayazi uba nonke niyayithanda, kudle lokho vele kube wonke umuntu abe happy xa kwenziwa ichwechwe. But when it comes to money, you are giving another vibe. Ndicela bazalwane sizeni sizonikela, sinikeleni bazalwane ngeenhliziyo zethu zonke. Ithi iBhayibhile a cheerful giver. UThixo ufuna yona. Akafuni umuntu ozobala ba i-10 rand yam endizise apho udokotela izakwenza 1 2 3. All these things that enizivayo zimnandi, the sounds, the worship team needs to go back to warm bazalwane. Hallelujah. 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 Ay, hallelujah. Hallelujah. Ningisokolisa ngo-M singu hallelujah. Kanti xa uthi hallelujah zikhona izinto ezigqobhokayo. Hallelujah. Kukho imikhathi kuvela kushukume nethi uphakame uthi hallelujah. Hallelujah. Ay, hallelujah. Hallelujah. Jesus, mna ndisuka eNorthern Cape bazalwane. I drove. I only rested 2 days. Undibona ndihleli phaa phantsi, ndifayitha into ethi ndidiniwe because that's what the devil does. Hallelujah. Ifike ikuphazamisa apha enkonzweni ubone lo mntu asimqhelanga. Hallelujah. We are not going to beg abazalwane to participate. Liphelile ixesha lokucenga abazalwane. If it does not fit you, move kule ndawo igxolisa intliziyo yakho. Hallelujah.